Ассалаумағалейкум достар, сіздермен бірге жануардың өмірін түсіреміз. Бүгін бірінші бөлім. Бірінші бөлім. Şamlar yok etmiş. Ауылды құтқаратын боламыз бүгін. Bugün avlu zombiyi başlattı var. Getirdi. Nereye öğretmek? Sabah vaktin kurdum. Ayağım. Сразу. Хе. Там стопозад. Никит. Yok kolaymış. Biri. Gidiyorsun ama ne? Gidiyorsun yedin. Maalesef. Bunlarla mı? Ну, правда. Как ты там говоришь, а? Понятно. Сейчас потом.
Kaç olsun dostlar. Video аяқтады. Қош сау саламат